Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment vous pouvez décorer votre queue de cheval haute. On va créer deux fleurs tressées et un chignon d'une déesse grecque. Mes propres cheveux sont un peu trop courts pour ces coiffures, donc je vais les rallonger avec mes rajouts à clip. Comme d'habitude, j'utilise un blanc foncé et un blanc clair de la marque Glam Time Hair. J'attache toutes les bandes autour d'une petite queue de cheval au milieu de ma tête et ensuite je les couvre avec des cheveux lâchés. Je vous ai déjà montré la technique complète dans une de mes vidéos précédentes. Et donc si vous voulez aussi savoir comment j'ai fait ma petite tresse plaquée, je vous invite à découvrir ce tuto. Maintenant, on va créer une fleur de cheveux. Et donc prenez une mèche de votre queue de cheval et créez une petite tresse. C'est une tresse normale à trois brins. Avant de fixer cette tresse avec un élastique, il faut donner un effet de pétale aux brins de notre tresse. Et donc on va tirer sur les boucles extérieures d'un côté. Voilà les résultats. Si vous avez envie d'une coiffure un peu rock, vous pouvez déjà laisser vos cheveux comme ça. Et pour réaliser une fleur de cheveux, rien de plus simple. On enroule la tresse sur elle-même en commençant par les racines. Fixez le tout à l'aide des épingles à cheveux et voilà, une jolie fleur tressée. Et pour créer une fleur encore plus jolie, on va enrouler la tresse sur elle-même en commençant par les pointes. Comme ça, elle va avoir beaucoup plus de pétales. Plus la tresse est longue, plus la fleur sera grosse. Mais vous pouvez la réaliser même sur les cheveux mi-longs. N'oubliez pas de fixer vos cheveux avec de la laque. Et voilà votre jolie rose. Et maintenant, on va donner un aspect de chignon à notre queue de cheval. Et donc, prenez une mèche de cheveux et séparez-la en deux parties. Ensuite, créez une torsade. Attention à ne pas trop la serrer. Elle doit rester un peu lâchée. Et maintenant, ma astuce préférée pour créer beaucoup de volume. Attrapez une fine mèche de cheveux sur les pointes. Ensuite, tirez les restes de cheveux vers les racines, tout simplement. Il faut le faire très doucement, sans appuyer sur les cheveux. Maintenant, on peut enrouler cette structure autour de la base de notre queue de cheval. Il ne nous reste plus qu'à la fixer avec des épingles. Encore une tresse intégrée dans ce chignon vous donnera une allure d'une déesse grecque. Et donc, prenez une mèche de cheveux, tressez-la et desserrez-la un petit peu. Vous pouvez enrouler cette tresse autour de votre queue de cheval. Fixez-la avec des épingles et votre coiffure est terminée. Dites-moi dans les commentaires quelle version vous préférez et partagez vos résultats sur Instagram. Je vous embrasse très fort et je vous dis à bientôt. Mes nouveaux tutos sortent tous les mercredis et tous les samedis. Bisous!